بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله. قال الله تعالى في القرآن الكريم بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: كيف تكفرون بالله وكنتم أمواتا فأحياكم ثم يميتكم ثم يحييكم ثم إليه ترجعون. الله سبحانه وتعالى بان رملك نكنا جتي مبهي برمبي ني سورة البقرة أمبي លក្ខណៈ 1 ដែលជាលក្ខណៈ សំណួរ ថា ហេតុ អី បាន ជា មនុស្ស ដែល ដាក់ មាន ជំនឿ នឹង អល់ឡោះ កាហ្វៀត នឹង អល់ឡោះ ប្រឆាំង នឹង អល់ឡោះ ស៊ុបហានវ៉ តាឡា ជា ម្ចាស់ ក្នុង ពេល ដែល ពួក គាត់ ឬ ក៏ មក្លុក ទាំង មូល នេះ សត្វ តា អល់ឡោះ បង្កើត ទាំង អស់ ជាង អល់ឡោះ ដាក់ សំណួរ នៅ ក្នុង នៃ នៃ អាយត នេះ ដើម្បី ឲ្យ មនុស្ស ពិចារណា ចេះ គិត អំពី កំណល កំណើត របស់ ខ្លួន هاي نن قمنات سمراب خلون أي تاتا كوه نن برشان نن الله قبات نن الله سبحانه جي مجاه رو قعد جي نن خنون ني أجد ني كو الله جان نا جي سمنو تا كي فتاك فورو نبي الله تا بو نن برشان نن الله جان دوي مدد وكنتم أمواتم فأحياكم نن بيل دا بو نن بي منو كو نن មានអីទាំងអស់ចឹងនិយាយថាអ្នកមិនមានកំណើតមកវិញណាអត់តន់មានកំណើតអត់តន់មានរូបរាងមានអីនៅលើផែនដីទេទេជាមនុស្សដែលអត់មានអីទាំងអស់មានអីថាអត់តន់មានអីទាំងអស់មានតែអល់ឡោះជាម្ចាស់តែមួយគត់អញ្ចឹងកន្លែងនេះគឺអល់ឡោះចង់ថាហេតុអីបានជាអ្នកឯងប្រឆាំងនឹងអល់ឡោះឬក៏ជ្រើសរើសយកម្ចាស់ផ្សេងដែលជាអ្នកដែលអត់មានសិទ្ធិបង្កើតជាអ្នកដែលអល់ឡោះបង្កើតទាំងអស់ឲ្យយកធ្វើជាម្ចាស់ឥឡូវដាក់ជាសំណួរអញ្ចឹង
จะทาอัมคูลิกูมินไกริชัยอินอัมฮุมุลคอลิกูนอัลลอฮ์ทาหรือก็มนุษย์โลกเนี่ยเกบังเกิดปีรบได้ขมิ้นหรือก็ปีมิจฉาได้ขมิ้นมาประกาศเกิดจังสมดาวตะเลทาอัลลอฮ์ตรงที่มิจฉาได้เปิดประกาศที่ได้ประกาศจังมนุษย์ก็ยุลทาพวกเกิดมาได้ไอ้จังหรือยังไงอันนี้ยังสมนุนนี่ไม่ได้ทำเราได้ยินสมนุนสมนุนในปฏิเสธทำมนุษย์เหมือนการมาได้ไงคือเมียนมิจฉาตัวเราจะมิจฉาอัมฮุมุลคอลิกูนหรือก็มนุษย์นั่งเบี้ยการบังการคนไหนที่เนี่ยบังการคนไหนจำหลายคืออัตเทไม่ได้ทำบังการคนไหนก็ยืมบังการคนไหนบังการไอเนี่ยเซย์คราวที่เราจะมิจฉาก็เราก็มันไอบังการมายังเราได้ยินสมนุนนี่ถ้าให้ไอมาเจอไอตระชุบนะครับบัตรของเราหรือก็โยนแบบเซ็งได้มันเปิดประกอบเพื่อจะมันจ่ายเนี่ยสัตย์ยืดสมนุนได้ในปฏิเสธอัมคอลกุสมาวาติวัลอัตหรือก็มันจ่ายเซ็งยังไงคราวที่เราจะมันจ่ายนี่ไอ้ประกาศเมย์ประกาศแทนได้มาดิจำหลายคืออัตต์ต่างอ่ะเนี่ยบัลลายุกินูนก็เป็นใต้มนุษย์รุ่นเองคือจีเนียดอเมียนจุ่มเนื้ออเมียนจุ่มเนื้อยังมีในท่าคนบ่มไนดอลลาร์จำจะบังกาปีเมียนมาออยเมียนเอาล็อกดอลลาร์สกีเอาเอาล็อกดอลลาร์กาลปรัญญาสมาร์ดได้สับแบบยังเอาใจไปใจคนหนึ่งเตอร์มันเมนแต่ปนังเด้เอาล็อกดักโรโซลมาติดอันนี้โรโซลมาเนี่ยนี้สมัยนี้เราแต่อันวัดตามโรโซลนี่ยังมีในท่าไปอ่ะในจุ่มเรื่องมนุษย์ของการไปช่างหนึ่งเอาล็อกจำจะให้โดยสมัยยังนี้ตัวท่าผมบ้าเต้นองการปฏิบัติตามไว้ดอลลาร์จองบ้านอัดผมบ้าเต้นผู้มีนถึงอ้อมบรรทอนอันนี้เต้าอันนี้เขาก็เอาละปราบถึงอ้อมปัจเมนแต่เราโซลมาเยี่ยงกันในบีสุสลัมฮามาสุสลัมดูบ้านว่าฟัดเมนมาปอนชนำเชียงไฮมาปอนบุญรอยชนำเชียงในลูกอัดปัดปัจจุบันประบอกเราโซลละสุสลัมได้เกี่ยวไว้ดอลลาร์ตัวสกอตคือเนื้อถึงอ้อมเลือกเล่นแต่เยี่ยงมันตัวโยกแต่ปนังทีเลือกเล่นแต่มนุษย์ปะได้ใส่แต่ปนังทีตรองท่าอัดดังตามกันเลยนะอัดเมียนทีคือเมียนถึงอ้อมกุรอานในจุฟุมกสุนนะของพระนบีในจุฟุมกคือมีนแต่ในแต่ยังจะเรื่อยๆยกเราเป็นเรื่องอัตตาเป็นย
chẳng ban cho Allah rung lực lại ní cứ đâm bay ơi manu pichar na tha vay vay tầng o cho Allah bậc ca tầng o mình men men đây tham manu bậc ca lang là ai ngay đi tam chư được cả sát phi hana được cả mê đây tầng o bậc ca lang là ai ngay đi tôi tầm miên bậc cha phật bậc ca đại diện bậc ca cho Allah phù sum bahan bát la Allah bảo tao thà quân tum am ba tan pha hya cùng bị môn ai miên này nè miên nè manu riêng miên nè bị môn mà ăn miên đây ăn miên ai tầng o cứ miên tao Allah cho bậc cha bắt đầu mà Allah bồng ru miên đây tao Allah bậc ca ăn miên mà tum mà yumi tu cum Allah thà bắt đầu mốc Allah hỏi đại chín này dương chín này ai nè ai slap miên đây thà về đó Allah bậc ca ăn miên hỏi chỉ vật đó nè bắt đầu mà Allah ai slap anh ấy slap à slap bật bậc ca à tum mà yuhi cum bắt đầu mà Allah bồng ru lang quen như thế tum mà ilaihi turjaun ai bận tâm mong nét tầng ác ni miền này tầm manu tầng o mặc lộc tầng o nét tầng ác ni trở vui trở Allah của sumo anh chúng ta tầm mười phút chẳng Allah mình chia này miền ấy trở sáng sai manu anh miền này sáng sai thế lần sập cái tàu na ở đây Allah thay trở qua bên đây tàu đó nó là o được các sai từ lứa tung vui để dưới này trăng phơi nó tuần dài này tàu chuộng được tàu được ni vui tàu cái lái nó Allah cắt sợi dây được ni bên đây là tập phát khóc ni asrai te le phol la jeung prang phuer koran na dunya jeung dang ngok ni mai ta na dunya ni ruwieng neak thveu lo na thveu akrak dang khluon ai jeung nyeik ruwieng neak thveu akrak thveu lo tang pi dunya ni tau dang ngai akhirat ko Allah kat sekrei te tam nang ai te tam nang ai jeung mien ei tha kalai ni chi chumnoch muoy damai oy manuh nang komplek komnat robos khluon ta khluon nang kaat mo pi na ta na chi neak bangkaat ai tự đau rồi bảo Allah chẳng ban ấy vì mặc lộc rồi bảo Allah này chẳng bảo Allah bảo cả đi cứ chẳng ban từ mỗi cốt cứ thưa ibadat chúng của Allah thì mình chẳng bên này tôi đồng răng là ca thưa ibadat đã Allah đã cầm đoạt mấy tôi rồi Allah từ mỗi từ rồi nạp sinh ban đi ai xua từ ca thưa đi phật ban từ lớn nè phật ban mà lớn nè thưa cứ dương được học như này mày thưa mày ban lần thưa lần ban bong bồ lần thưa lần nạp thưa lần nạp ban cái phật lần ban mà lớn dương đi làm mày đô từ ngày kỳ giám mắt đại giám mắt á hai surga robo Allah nu ai chăng đam bay ban surga ni lu tra da jeung prang no tun ya prang a chang ban surga ni na chăng Allah dak samnuo ni đam bay oi komnat manuh nung che picharana kom oi kit tha ruh mao kaat mao na na bakaat slap tu veng hai bakaat mo veng nung na na bakaat na oi slap ai ni keu Allah tae muoy kut chăng ban ni no knong ayat sei tiet doy chi Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu kwat ban son no ayat tha qalu rabbana amattana sanataini wa ahyaytana sanataini popu kafir dia ban ni jey no knong surah ghafir popu kafir ni dia ban ni jey tha mai dia ban ni jey tha ao mchah robos pu jeung tu allah pu jeung trou ke hoy slap chumnuon 2 dong hoy pu jeung trou ke hoy ruoh chumnuon 2 dong slap 2 dong no pe na ta chong yeh da pe dai khmien a khmien hoy mo mien ning thế sao ra thà sập lại nước miền này thà toàn miền Allah bảo cát ở miền này nên lên tìm mùi đó là sập bớt bảo cát đập về đại dương ở hải dương ở cổng ở cổng nọ đó Allah ban cổng nọ mà lên tuần dài như anh ấy sập bớt bảo cát tìm mùi chẳng cần cần thập pi của biển này Yahud của cà phê này bên dưới thế chẳng Allah bảo cát ở dương sập này pi đó hay ruo pi đó ruo mà đó nữa Allah bảo ruo mà bên này miền này thà Allah bảo cát đấy này người hà thà ruo và ruo mà đó tiết cứ được ngay ngày mai đó Allah bảo ruo mà đâm bấy cắt sợi này chứ manu miền đập bắn đằng tay cà rùa đằng cà sập bật bạc cát cứ miền đập mà đón à cào miền đằng cứ cà bạc cát thì chẳng gì chẳng thì sinh sống bay thành nabi dương muhammad sallam đập về đại lục tụt tuôn mờ nạp hiệp này đối chiếu abu bak đối chiếu abu bakar các bạn như thế rasulullah sallam bạn sập hơi cà sập robot rasulam cứ miền đập mà đón thì chẳng lo chẳng phải sập chẳng phải rùa cứ rasulam lo chỉ được không chẳng cà sập robot manu miền đập mà đón thì cứ nên mà đó chẳng biết mấy ông miền chùm rớt ông miền trâu miền chùm rớt thì chẳng cái này đi hai đã tìm thì ai nhạc muslim group trong niềm thì nhạc đại miền chùm rớt đi cứ cùng lấy kết à chùm rớt chẳng hỏi đi đâm bây giờ dân đăng thầy dân đam cầm nói thì nà chỉ đẹp bậc cá hết ai nhạc đẹp bậc cá đến trong bàn ấy tất bậc cá hai ca đại dân đã Allah tìm thì ai dân trong phơi đi xu thập phát ban từ lên nà cả nà dân đăng tự đau phật bậc cá dân cầm nói ibadat đã phật bậc cá dân ngọn nghĩa để tranh phí vì Allah chỉ mạch đi. Ruột ca đại dương của Allah chỉ mạch này, đam bay đo áp ca sẽ định. Vì nên là tu sĩ Allah chỉ mạch từ mỗi cốt, ở tu sĩ Allah mạch được tây bàn.
chẳng cả na dương miên tàu hết được không luôn về đây thà dương miên chấm nửa Allah tại mũi nhé, tàu hết chấm nửa Allah tại mũi, cả na dương miên tàu hết được không luôn miên chấm nửa phần bậc con Allah tại mũi, tầm răng ibadat tại chấm Allah tại mũi, cả kết say same tại chấm Allah tại mũi, cả som cả sự rụng phân same chấm Allah tại mũi, dương tự đo áp cả sự định chỉnh của pi những anh đâu chấm nửa bàn tỷ, và dương miên tàu hết chấm nửa chấm Allah sắp bảy giang đã lo ban cầm đoạt mốc, tự đo áp cả sự định chỉnh của áp cả sự định mình dốc ở lót với chúng mình chặt thì dồn đập xì anh nói sự việc nào lót chẳng bao miên tao hết tao bắt để xét sự việc bị ở lót chạy ai bao sân chỉ miên sự việc nào lót tao hết này cứ ở lót từ tôi dồn luôn mình ai ở lót chúng mình chặt được phần bạc con từ dồn đập xì đại nguyên tu nửa tí nước mà ai chúng mình đừng ở lót ở lâu thì họ thà dưới sự bài giảng hơi chưa đừng ở lót hơi miên cái liên quan được không luôn hơi sự bài giảng buồn giật cả sau bài giảng Phật Islam mà lót thôi tao mất thôi đó ai được con iman đừng chưa hỏi con tái tuần tâm đang nút dương chưa thắng miền đẹp xế dương mình tha đi con tái tuần vừa đó bao dương nắng bằng hai tháng phân đẹp xế cao bị Allah cho mình chả vui từ họ là xong rizki là xong bị Allah cho mình chả ai phơi mù là hai xem xế đó Allah trả vẫn mình xong rizki bị Allah thế là xong rizki bị cụ bộ đi rồi có bị đau chưa đi rồi có chùm nưa đi môi chùm nưa đi môi anh ấy không nó sẽ đến Allah chẳng cả nào sẽ đến Allah Allah tự tôi vô amal tất cả chẳng cái này nít tao chúc bạn và mình chẳng thể ibadat bao giờ ăn bán không thôi nè con ta viên đừng rồi liên không phim mà một việc đấy tam là giải quyết sống đấy rước là tam là giải cai việc cá rước là tam cả kết được bao giờ bay nè chuyên ca chứ không thôi ibadat con ta cai việc cá bao giờ nít cái này nhà muối với tôi chỉ sống với ai muối gặp ai muối xin tao bị Allah chứ chắc nó mới sinh Allah liên ibadat tất cả anh nói ta tuân cai việc cá bề khác cái việc ca dương ắt thơ thì ắt thơ anh nam sư đệ Allah cái phía sầm đây bao giờ trên cái phía sầm đây bao giờ bài thì chỉ từ tua score là vay mượn xe rồi gọi bậc quân nạp xe lang đôi chị Allah đại anh nói sư đệ Allah thấy nhé chứ với ai chỉ cái việc ca với ai chỉ phía sầm đây trên cái việc ca có ắt phía sầm đây có ắt tài chất bao giờ chứ kịch dương đực dương niệt dương tăng chất thọ đấy Allah đại lấy vấn này anh nói lang anh nói như thế hãy chất nên nam mượn khởi Allah mở cửa. Nè ai dương tự ốc nè mở cửa răng thế này. Anh đi hai đại cửa thảm Phật. Chẳng bay nâng ạ. Nông chất bao dương, chẳng cai vì ca, chẳng chất cùng đất, chẳng kia xong đấy, tờ rốt ở xma thế này. Chứ Allah chưa là xma, kia xong đấy có, còn dây phía xa nâng. Cai vì ca, có trâu tùm rung nâng. Ai chất nâng có xma xoay chung bộ Allah. Chẳng hai bàn thì cái tay này lượng làng thả phê đại dương tự yếp ra, tự yếp là xma trong chung bộ Allah. Và ở smart trong chúng tôi Allah thế ibadat ban rụp vô hàng cao thế tao Allah ở tuổi vô thế ai dương chui khi ban thế miền một côn lưng thế đang được luôn ai smart chúng tôi Allah được cả lúc ca chúng mình ra sớm ai nó không chặt đi là na mui miền ai tuôn là cầm na mui ai chui chúng mình ra sớm ai một côn mình đẹp ban thế về toàn là dương luôn ai ai ca chúng mình ra sớm ai chặt đi toàn tại sớm ai chưa phải chạm làm bây chúng mình ra sớm ai đại ban chặt đại ban phải chạm là đi toàn là dương bong bong ở phương mã siết cháo ai thơ nó ở vây đó lo bằng cọp rải anh nâng bán chặt bao nhiêu nơi chùm mùi nâng cái smart trong chùm bỏ lo chùm mình chả rồi sân bao nhiêu nằm phơ mạ xiết nơi để tập rớt miền này thả chặt nó bị nghĩa lươn á ai miền ấy mùi đai bồng văn lươn chừng chặt nó thì mà ông nỉnh chè mà ông nổi cho những mưa tầm rưu chứng đắng trăng mình trăng chân cá mà phết dây dễ mình ban mình tím văn mình đi nghĩa tên này anh nó sai chặt rồi chặt nó chìm bằng đông này ở vệ dự vệ năm ấy và nghĩa ở vệ dự vệ hàng cao chẳng ai ban chuyện là vì tha cái này chết nên việc lõ nó về lõ ở hơi cái việc cảm xúc tại vì chết nên việc mà ở về mình lõ hơi áp xe gốc phải bằng hàng chân như thế nhưng cái này này cứ ở vậy đó là ban động lực làm như thế này đi cứ đam mê ở dương vị cha na thả tam hai tầng o cho lo phật ca đi mà nu mà lọc tầng o này đại miên là lên tôn gia tầng bốn đi đại dương mưa khứ như thế hay đang ở vậy đại miên là lên mây phơi choan đây phơi choan đi dương mưa mình đang đi sát tay chỉ ca bằng ca bỏ lo tầng o xong có một miền ca con trở lòng và sân mà mình được cho thế dừng ai nghĩa chênh ibadat mà dừng nom ibadat dừng từ rộp lâu khó hơn cái nào từ rộp lâu khó cứ bình xa hơn chú bây không có lạc thế xã na cả đời chú bị bắt ấy cả đời còn nghĩa chênh vì ca chúng đưa đến Allah chứ mà chá từ tốt chất Allah chứ mà chá rộp cả lạc thế xã thằng ốc của cái lô đầm nạ ca trong trời tôi chú bê tâu pro bê tâu chú bị bắt xa bài giang tới chúng đưa phê phát tòa phê bởi liên Allah vô tới cứ miền ốc cả chân đi cứ chi ở tận đây nơi khôn ông ở giật đi mà phải bay nơi sura al baqarah này ấy ở sa vi miền sa sầm khăn sẽ tôn ông quanh nhà
lâm xa nơi nơi ca chung nưa chung phụ Allah subhanahu wa ta'ala